oi jumal , oi jumal , oot. Mis oli , mul ei ole nupud meeles , oota , kus oli Dodge , Dodge oli siin , selge , väga hea . Siin on karud ka , KTM-ed . Sten . Andri . Uuel aastal uute mängudega mängupildis , kaamerapildis , helipildis . Igas pildis võib-olla . Aga ma mõtlesin , et sa alustad sellega , et kes see suur tädi on või midagi sellist , aga hakkasid kohe mingi tehnilist teksti ajama . Aga Sten , kes oli see suur tädi ? See on Afrodite . Armastuse jumalanna siis . Armastuse jumalanna , jah . Veenus okay. teistes uskumustes . seal me nägime välijõusaali , jah mm-hmm. . see on Immortals Phoenix Rising eelmise nimega , eelmise parema nimega Gods and Monsters , see on Ubisofti Breath of the Wild põhimõtteliselt . Gods and Monsters nimi on mul tunduvalt tuttavam kui see esialgne , mis sa just ütlesid mm-hmm. . et millest see nimevahetus tuli ? Mäletagi päris täpselt . ju siis nad leidsid , et see on õige . oi , kas sa tahad äkki ? aga meie siis nimetame seda . ei , need on omad . Ubisofti Breath of the Wildiks , jah ? jah , põhimõtteliselt sellepärast , et siin on enamus need elemendid olemas , siin on hästi sihuke suur avatud kaart , millel on hästi palju avastamist . Siin on need erinevad dungeonid või noh , seal olid need shrine'id , siin on need pisikesed jubinad , kus sa lähed läbi portali ja siis sa põhimõtteliselt möllad samasugustes kohtades nagu Breath of the Wildis . ja siis kogud asju ja võitled ja . jah , ehk siis mis selle point on , miks seda keegi mängima peaks ? siis sulle meeldib Breath of the Wild , aegis , ma ei tea . ja siis , kui Breath of the Wild on läbi mängitud , siis see on nagu ja. Sulle , jah , okei okay. . Sihuke tore lapsesõbralik mäng , hästi ilusad värvid on ja . vahel tehakse nalja ja . ka samasuguseid siukseid mingi mõistatuste lahendamisi nagu seal oli või mm, ? No ikka okay. , see on karu , kellega saab võidelda . aga ma ei tea , kas me tahame seda , ärme vaheta üle , lähme vaatame , oi , kaks karu , siin saad hõljuda , näe , siin on see stamina süsteem  mäng ise tuli eelmise aasta lõpus välja , onju . jaa , see oli detsembris ja siis tõenäoliselt nagu võiski jääda natukene . oi . Ma ei ole seda muidugi mänginud ka sel aastal , nii et väga hea . See võis jääda natukene nii-öelda teiste asjade varju , eelkõige siis selle ühe hästi suure mängu varju mm-hmm. . sest ta ilmus natuke enne seda , aga noh , ikka läheb see fookus mujale  ega 2020 aasta lõpus räägitigi ju põhimõtteliselt ainult ühest mängust , mitte midagi muud ju ei eksisteerinud üldse mm-hmm. . oh , siin on hästi selline basic võitlussüsteem tegelikult , siin on , tal on mingi kaks relva , üks on kirves , teine on op , mõõk . ja siis need ei lähe katki mitte kunagi , mitte nagu Breath of the Wildis oli , eks ole . tänu sellele see võib hästi siukseks üksluiseks muutuda  sain mingid upgrade'id seal üleval , aga me ei viitsi sinna ülesse minna . kui mütoloogia jumalate keskne see mäng on ? no ikka väga . kas sa saad neile molli kanda või ? sa saad neid aidata , sa võitled mingi , mäleta , mis selle tüübi nimi oli . igatahes siin on mingi , näed , Typhon , väga hea . Perfect timing . ta mingi on siia mingi needuse või mis iganes peale pannud ja siis okei okay, , selline asi juhtus  keegi hakkas mind jahtima , veel üks karu , veel kaks karu . ühesõnaga , halvasti on kõik ja siis on jumalaid on vaja päästa . ja siis ainult sina saad sellega hakkama . kus need kombitsad kadusid ? ma tahaks nende kombitsatega äkki võidelda . Nad nagu korraks olid , aga siis tõmbasid . korraks olid jah , ja siis läksid ära . ja siis ma lähen minema , vaatame , äkki mulle pakutakse midagi muud mujal . no okei okay. . said oma kombitsa ? sain , aga siis ta läks jälle ära . no , kutid . vähemalt need kombitsad liiguvad sünkroonis , mis on halb animatsioon mm-hmm. . okei okay. , selge kõik või ? mängu visuaali osas , kuna ma näen seda praegu esimest korda , siis ta on väga ilus ja värviline . kui ei teaks paremini , siis sa võiksid tegelikult tõesti öelda , et see on Breath of the Wild , kuigi mm-hmm. Breath of the Wild Nintendo Switchi eripäras nägi natuke kehvem välja . ta oli natukene mitte nii esile tükki , oi jumal , oot. Mis oli , mul ei ole nupud meeles , oota  kus oli Dodge ? Dodge oli siin , selge , väga hea . siin on karud ka , KTM-ed . Achilles , palun . löö talle kanda . oi ! löö talle karud ka , jah . karud , palun . nii , see oli perfect dodge .
sellepärast läks natukene aeglasemaks kõik. Oi, oodake, palun. Palun oodake. Ei. Me ei saa ikka niimoodi asja vajada. Iseenesest tore on vaadata, et erinevalt sellistest esimesest Assassin's Creedidest nad kõik ründavad korraga sind. Jah. Aga nad nagu teineteisele viga ei tee, nad teevad sulle viga. Oota. Tõmban mingid asjad peale. Nii. Palun, anna talle. Ei. Mitte oodake nüüd. Jeesus Kristus. Me ei jõua. Teid on liiga palju. Okei. Kutid, oota. Sina üks karu, mine ära. Väga hea, aitäh. Nii, kus ma elu on? Seal. Akillis, palun oota nüüd. Ära tule torkima, mul on selle karuga vestis poolel. Nii, väga hea, aitäh. Nii, kus oli nupp? Tõsi. Opa, lõpuks ometi, nüüd saame rahulikult siin möllata. Oh. Nii. Oi Jeesus, liiga hilja, see oli lõpuks ometi ühel õigel hetkel. Kui Breath of the Wild ilmus, siis Horizon Zero Dawniga võrreldi seda väga nagu sellise keskkonna elulisusega. Okei, ta sai... Mis kadus ära, jah. Ta sai kotti, aga ta ütles, et ma lihtsalt olen suurem vend. Et tahala, kas sa siin saad ka näiteks muru põlema panna või mingid siuksed asju teha? Ei, siin on minu just suht nadise. Aga muruliblad natuke nagu liiguvad kaasa. Mhm. Breath of the Wildis oli vaata see näiteks, et sa seid muru lõigatega. Mhm. Siin tunda lihtsalt visuaalne element ja mitte midagi muud. Murul pole pointi. Mhm. Mõtetu muru. Kitsi satab või? See on hea küsimus. Ma vist ei ole olnud nii sadistlik, et seda proovida. Aga vaatame, kas see teeb haiget neil. Tegigi. Ta haihtus. Ok. Ei midagi muud. Mm-hmm. No jah, nii palju siis sellest. Nii. Aga kui sulle kukkus see, no näe, talle saab ikka haiget teha. Nii, poisid. Mis jaur? Nii. Lähme vaatame siia sisse. See on nüüd see shrine'i laadne asi. Mingi auk, mis viib siin teise dimensiooni. Lihtsalt seletatuna. Breath of the Wildis olid need mingid mõistatuskoopad või? Jah. Okei. Aga seal olid need minu just kuidagi kompaktsemad ja põnevamad. Siin aegajalt läheb kuidagi natuke liiga lappesse see. Helping the anemoi. Lappesse siis, mis mõttes? Nüüd peab hästi kaua jaurama. Okei. Ma ei tea, mida see teeb. Nii, cool. Mis nüüd? Kivi jõudis auku. Kivi jõudis kuskil jah. Ta jõudis siia, see aktiveeris midagi. Ma ei tea muidugi mida, aga ütleme, et midagi olulist. Võibolla need platformid. Nii. Cool. No see oligi kogu mõistatus või? Ei, see oli esimene. Vaatame, mis see teeb. See lülitab selle välja. Tõenäoliselt peame siis... Nii, väga hea. Nii. Opa, tehtud. Ma loodan, et see oli... Op. Ja nüüd siia tagasi äiges. Yes. No veere nüüd. Veere. Kas siin kõik mõistatused on samasuguste põhimõtetel üles ehitatud või? Ja nüüd on mingi variatsioon ka sees? Ei, on mingid variatsiooni ka. Kas siis see praegu tundus siuke, kus ma ütlen siis, eelkooliaalistele vastele? Aga no see ongi siuke kogupäramäng pigem, ma arvan. Sellepärast, et siin vaata aegajalt, me ei võibolla nagu nii hästi kuulnud, aga siin aegajalt räägivad mingid vennad ka, eks ole? Kes on siis Zeus ja see teine tüüp, kes iganes on. Ja teevad mingit sellist natukene lolli huumorit, ei see on valenub. Ja siis on vaja... Ei, ma ei saa ära, kuhu sa pead minema. Sa pead just see punase ukse sealt lahti tegema praegu. Ma seal taga kinni kuul. Jep. Nii, okei, väga hea. Nii, tuled siis siia. Okei. See oli ka tore muidugi. Fine, see on hea. Jaa, võt. See on üks asi, mis mulle ei meeldi selle juures, sest aegajalt tekibki sellised olukordi, kus põhimõtteliselt sa teed asjad õigest, aga siis sul on mingisugune probleem füüsikaga. Nii, oot, stop, okei, vahet ei ole, ühesõnaga siin ei ole, nii, kas me nüüd saame siis, sest sa ei võtnud hoog ülesse, no nii. Noh, õnneks. Nii, ja sina tahad kõigepealt seda aine. Nii. Tule alla nüüd. Ok.
Nii, mis meil esimene oli? Sina oled uks. Nii, nii väga. Sina oled ka. Nii, mine. Ja... Ei, vara veel. Nüüd. Ja mis nüüd saab? Mis saab lennata kuhugi? Jah, siit minna. Okei. Okay. Ja mis nagu sellist mingi mõistatus koobastu point on, et saad lõpus mingisuguse esema omale, mis siis... Ja sa saad upgradeida pärast asju. See on Zeusi välgunool. Zeus Lightning. Ta nagu visuaalselt näeb tuus välja, aga nagu minu mõnes sa ise vähemalt vihjasid, siis ega see rohkem aga midagi ei ole. Mm-hmm. Ta on selline ajuvarna mäng. Ei pea mõtlema väga. No välja arvatud pusleseksioonid. aga muidu. muidu on ekstra leitne. Kas siin selles mängus on ka oskuspuu või? Nii, läheme siia. Mis meil on siin? Siin ei ole hetkel midagi. Hobune või? Pilitis, näe, siin on skillid, siin saad lahti lukustada mingid punkte ja siis kogud neid münte ühe sõnaga. Ja münte kogud mingite mõistatuste lahendamisega ja jumal teab millega veel. Ja siis saadki nagu arendada erinevad oskusid. Või noh, nagu siin ei ole nagu väga palju mingid suksid lahknevaid teid. Või noh, kuidas ma seletan? See ei ole nagu mingi cyberpunk, kus sa pead nagu mõtlema, kuhu sa enda punktid paned. Et siin on nagu lihtsalt, et sa saad midagi boonuseks juurde. Okay. Et sa saad ilma väga hästi hakkama. Eks siis ka mingisugune asi, mis ei oma erilist pointi ja või nagu tähtsust. Natukene teeb paremaks kõik, aga. Okay. Aga lihtsalt, et see ei ole nagu mingi siuke asi minu meelest vähemalt, mis nagu väga... Lisaks sellele, et saad hiljuid tappa, saab ka nendega ratsutada. Jah, sellepärast mul on vist kinni püütud oota. Mis oli see nupp, millega saab... Ei, see ei olnud see. Need ei olnud kohe kindlasti need nupud. See on hea küsimus. Oota. Yes. Mul on selline asi. Maagiline ükssarvik. Kas ta ka peeretab pikerkaart või? Ei, see ei ole selline. Okay. Ma arvan, et see oleks võibolla natuke liiga lapsik selle mängu jaoks. Hästi kire. Okei, muidugi tegelikult me oleme suhteliselt rohelises seksioonis, sest seal on näiteks kõrb. Ja siis kuskil oli veel midagi erinevat. Need kaks kõrvuti olevat seksioone midagi sarnased. Siin on nagu veits sõike oransikam või noh kollasem. Ja siin on vab see orans. Noh, aga tege ikkagi nagu visuaalne stiili selles mõttes jääb ju samaks. Visuaalne stiil, jah. Ma mäletan, ma mingi podcastis käisin välja teoori, et äkki see visuaalne stiil on spetsiifiliselt valitud just selleks, et imponeerida nendele noortele, kes mängivad Fortnite, sest see on veits sarnane. Ja Fortnite on muidugi siuke rohkem multikalik või selles mõttes, et need, kõik need tegelased asjad on seal. Sa Fortnite puhul sa saad kohe aru, ta on nagu kiiruga tehtud. Et siin sa näed, et tal on nagu aega pandud, aga selles mõttes, et visuaalne paraleel on siin täiesti olemas. Ja? Kui Fortnite maailm ikkagi nii läbi mõeldud ei ole. Ma loodan, et keegi nüüd pahaseks ja selle peale, kui ma siukse lause peale olen öelnud. Ma arvan, et nad hiljem mõtlesid selle väga hästi läbi. Ei, no nüüd kindlasti, aga semmast nad ei hakka seda nagu visuaalselt stiili ja ülesehitust muutmise juures. Oi, mis? Oi. Eesti vappi kolm lõbi. Oot. Jah, ma olen riigireetur praegu. Kas me saime, me saime sinuga teetud kõik väga hea. Mul ei ole tegelikult ei ole põhjust teiega kakelda, aga vahet ei ole. Saab kakelda, siis miks mitte? Jah. Defeat Animals. Jah, õige. Siin on ju see ka. Ma unusin selle totaalselt ära. See on ühtlasi ka mäng, mille juurde sa saad igapäev tagasi tulla sellepärast, et siin nagu Destinys on näiteks. Bountid. On ka siin bountid. See oligi see Defeat Ten Animals. Saad sinna see, kus me alustasime, vaata, kus see suur Afrodite oli. Seal mingi seina ääres saad neid lahti lukustada. Ma unustan kogu aeg, konstantselt unustan nupudele. Aga jah, seal saad lahti lukustada erinevad bountisid. Kõlab hästi mõtetult. Veits, jah. Asukohaks oli sul üks PlayStationi mäng. Praegu. God of War. Jah, see on Arese see. Piirkond. Nii, oota, kus sa oled? Tu siia. Okei, võibolla teid on natuke liiga palju siin. Aga kas see võitlusmehaanika vähemalt on nagu huvitavalt lahendatud või see on ka suhteliselt üks lõine? Ei,
nagu ma juba ütlesin, see läheb suhteliselt kiiresti, läheb selliseks nuppude klõbistamiseks. Seal on nagu need, võibolla sealt arengupoolt tulevad mingid need nüansid välja, aga need on ka sellised, et hoia lihtsalt nuppu all või midagi siukest. Nagu need ei tundu väga huvitavad. Ta saab mingid nii-öelda animatsioone juurde, aga see sinu jaoks nagu väga midagi ei muuta, et see ikkagi lihtsalt toksid sinna. Ja kui sa ei tahad vahelda, siis pane seda kirvest siis vahelda. Nagu nende kilbi vendade puhul tõenäoliselt aitaks, kui alustaksid kirvega, aga nagu sa nägid, ma tegin mõõga lõppkokkuvõttes sama asja ära. Siin on mingid mõistatused, okei. Aga see on juba siis raskendatud. Op. Ronida saab igale poole muidugi. No, peaaegu. Kui ta saab siit väga hea, aitäh. Sa pead ilmselt et kivi sinna peale lükkama. See platvorm näitab, et siin on vaja inimest, aga siin rohkem nagu ei ole neid peale minu. Vahet ei ole, väsenega suva. Juba läks heiga keeruliseks. Jah, ma ei viitsi. Ma ei viitsi mõelda. Täna ei ole see päev. Lihtsalt kogun seeni, see on palju turvalisem. Palju rahulikum, cool. Nii, kas meil on see veel midagi põnevat teha? Kas see on täisinega mängu? Jah. Okei. Aga ma eeldan, et praeguseks hetkeks võibolla juba ei ole nii täisind. Isenesest on tore vaadata vahelduseks, et Ubisoft teeb mänge, mis ei ole nagu üks-ühele nende varasema käekirjaga pandud kokku. Eks siis, et ma loodan, et siin ei ole mingisuguseid vaatetorne ja mingid sellised asju, mida sa peaksid... Ei, ma olen need lahti teinud juba põhimõtteliselt. Okei, et siis ikkagi on, jah. Aga siin igas piirkonnas oli, vaata, oota, lähme siia viimasesse piirkonda, kus me olnud. God of the Forge. Põhimõtteliselt sinna kui otsa tuli ronida ja siis sa said kaardi lahti. Enne oli udu käes. Eks siis ikkagi Ubisoft. Jah, see on ikka täiesti Ubisofti mäng. See on nagu selline Assassin's Creed lastele. Ma juba korraks lootsin. Siirab korraks lootsin. Ei, come on. Ah, ja see võitlussüsteem meenutab veidikene Assassin's Creed Valhalla omaga. See on ka mingi umbes sama stiili peal üles seitud. Esimene kuju, mille ma otsa ronisin, seal all oli väike järv. Ja siis seal oli see Assassin's Creedi moment, vaata, et kui tavaliselt hüppab heinakuhja, siis seal hüppas järv. Aga nüüd see enam ei ole vaja, sellepärast, et mul on tiivad. No jah. Võt, siuk on... Mul ei ole midagi muud näed. Ei, ma ei oska midagi küsida ka, sest see on kõik nagu hästi hästi loogiline ja tegelikult mul on nagu hea meel, et see mäng väga palju tähelepanu ei ole saanud, sest et ma saan aru, kellele see mõeldud on, aga need ilmselt ei ole kumbki meie. Jah, me oleme liiga vanad selle jaoks. Jah. Aga lastele küll peab küll eriti, kes on, või sinna ma ei taha minna, mütoloogia huvilised. Vanemad inimesed... kes seda peaksid mängima, on need, kes vaatasid kunagi Herkulese sarja ja on nüüd pettunud, et Kevin Sorbo on debiilik. See on väga spetsiifiline. Ja ka poliitiliselt laetud statement. Sest Xena oli tuus. Ja on seda ka päris elus. Jah, aga ma arvan, et need on kaks jukes seriaali, mida tänapäeval ei kannataks vaadata. Tõenäoliselt. Või on liiga halb, et juba on hea. Oi jumal oot, ei või viitsa. Aga selline siis oli Ubisofti kõige väiske mäng. Ütle palun uuesti, mis selle nimi oli. Immortals Fenyx Rising. Aha, hästi mitte midagi ütlev nimiga. Jah, see on kõige geneerilisem. See on selline mobiilimängu nimi, mis tõenäoliselt on tasuta ja... Täis mikromakseid ja on täpselt samasugun nagu kõik ülejäänud. Siukest tüüpi ma polegi näinud. Tal on hästi... Oi, ja ma ei taha näha ka siin. Tal on hästi palju käisi. Võt. Jah, aga näeme järgmine video. Tšau. Tšau.